وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Puja beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi dua boh nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe. Peue ta nikmat nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, sungguh hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh bermacam-macam nikmat. Di antaranya bak malam nyoe neubi nikmat sehat lé Allah. Nyoe sehat nyoe meuhai that yum. Uroe nyoe baru tateupeue nikmat sehat nyan meuhai. Pakon? Dikala geutanyoe ka seunang neubi lé Allah. Ci neukalon na ureuëng nyang sakét uroe nyoe han puléh nyoe di Banda Aceh. Payah beudôh cok rujukan beurangkat u Medan. Di Medan pih han puléh, payah beurangkat u Malaysia. Troh u Malaysia abéh péng 300 juta, lôb lam keureunda woe lom keunoe u Lam Nyong atau u Rukoh. Nyan, meuhai yum sehat. Takalon uroe nyoe na ureuëng rumoh ubé-bé raya, teuta-eu rumoh raya, alèh nyan moto cukôp lagak, peurumoh cukôp tari, teugeutreun moto lhèe boh gaki. Ban tatanyong pakon stroke, pakon kolesterol, pakon asam urat, pakon nyang teungoh viral siat DM, darah mamèh. Nyang ka brat-brat keunong darah mamèh sampai teugeujak bak dokto, bu han ibi pajoh. Ha, teuma meunyoe bu han ibi pajoh, payah tabalek nan DM nyan keu lé darah mamèh, peucit DM dang-dang mati. Alhamdulillah, Allah neupeusehat tanyoe malam nyoe. Dilikot dibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakèe, geutanyoe gadèe bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi'in dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banbandum nyang juga hana lôn tuan sebut satu demi satu, lagée Sabirin peugah bunoe tatakot panyang. Kepada seluruh abu-abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, juga istimewa kepada abi geutanyoe nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatib beserta imam-imam dusunnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta Pak Geuchik gampông-gampông yang lain beserta perangkat desanya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya. Yang mulia kepada seluruh teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, ketua pemuda gampông nyoe beserta para pemuda dan pemudinya, juga kepada panitia masjid, kepada remaja-remaja masjid, kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, inti permasalahan malam nyoe nyang tapeugét nyoe kon adalah sebuah hiburan. Maka dakwah lagée geupeugah lé Pak Geuchik bunoe, sampai na ureuëng ipeugah dakwah maulud nyoe bid'ah. Jadi meunyoe taeu maulud kon hanya tingkat bid'ah trok bak hareuem na. Tapi meunyoe tatinjau maulud nyoe nyang sebenarnya, kon tingkat bid'ah hasanah, malah meunyoe taeu sang-sang karab-rab wajéb maulud pih na cit. Nah, insya Allah nanti tabahas jeuet ho menurut pandangan dia. Jadi na maulud nyang jeuet keu hareuem, maulud hareuem tapeugét dangdut bak maulud. Nah, pajoh khauri peugét dangdut, meulagu-meulagu dan sebagainya, nyan jeuet keu hareuem maulud. Nyoe hati-hati tanyoe. Nyoe bék sampai gob iseurang geutanyoe, nyoe masalah. Imita keusalahan tanyoe, tanyoe bak BO nyan. Keusalahan tanyoe tanyoe seutôt-seutôt lé gob. Contoh paleng toe cit neukalon, nyoe mita keusalahan. Tabeudôh tanyoe hinoe nyang na di gampông Rukoh nyoe, tabeurangkat u Medan. Tabeurangkat u Medan. Watée tabeurangkat u Medan, tapakék moto BL. BL nyan ata Aceh. Ha, sabab tanyoe beda, meunyoe tanyoe BL, Medan BK, tanyoe BL banyak lembu. Medan BK banyak kerbau. Ha, ideh le keubeue inoe le leumo. Ha, kan? Maka tajak tanyoe leumo sabe-sabe meurumpok, maka iboh nan bak ujong moto BL. Ha, tabeudôh geutanyoe hinoe, tajak u Medan. Tajak u Medan na polisi, polisi Satlantas ataupun nyang dong bak jalan, ya. Polisi Medan, kon polisi tanyoe, beda ngon polisi tanyoe. Polisi Medan, polisi Medan imita-mita keusalahan tanyoe. Polisi Aceh cukup mudah. Watée na sweeping, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," surat-surat kendaraan tapeuleumah, habéh beurangkat, habéh urusan. Tapi polisi Medan teungku watée idong sab, "Pinggir, Pak, pinggir ni. Surat-surat kendaraannya, Pak." Tacok surat, tajok, nyan teungoh imat surat, mata lam moto ipeuriksa tanyoe. Ieu tanyoe soe hana pakék sabuk. Tanyoe dikeue tapakék sabuk, na aneuk miet likot teungeut. Ngon nyan jeuet keu masalah, Pak. Nyoe lôn peugah bak polisi Aceh. Ya, nyoe nak neuteupeue bahwa nyang meunoe kamoe peulaku, Pak. Jadi, ieu teuk aneuk miet saboh teungeut hana pakék sabuk, ngon awak nyan ilakée péng. Aneuk miet teungeut beupakék sabuk, kiban cara meukan tacok, tacuet ngon sabuk, tatipék bak bintéh. Nyoe seutôt keusalahan. Ci neukalon lom. Watée kalon mandum na sabuk, ujong hana itu'oh peugah lé cara imita péng, karena moto BL. Nyoe lôn peugah sabab na polisi paih that-that. Imita keusalahan, ci deungoe lé mulod untuk watée karab beungoh tapeugah cerita dah. Ka? Imita keusalahan, teuh ujong ipeuriksa, peue ata ipeuriksa lam moto, nan teupeue? Racun apui. Nyoe kan lagée kan? Racun apui. Maka ci neupeuriksa mandum moto na racun apui meunyoe na jak u Medan. Jadi keupeue racun apui, peue na reuncana nyoe tajak u Medan jak peuleueh apui? Oh, untuk tutong moto. Tutong moto biasa dia cit ka taplueng, pajan na deungon peuleueh. Ha, tapi nyoe mita, hana racun apui ngon awak nyan imita péng. Nyang leubeh aneh nan teupeue? Nyang leubeh aneh imita keusalahan geutanyoe, itanyong kotak obatnya mana? Kotak obat. Watée itanyong kotak ubat, tapeuleumah ipeuriksa di dalam kotak ubat, hana ubat mirah, ngon awak nyan ilakée péng. Hana pelinti dalam, ngon awak nyan ilakée péng. Oh, hana peurban dalam nyan, ngon awak nyan ilakée péng. Meusi lôn tanyong bak droeneuh, hana sipak polisi, hana sipak polisi. Lôn tanyong bak droeneuh, soe jeuet jaweueb, meunan nyoe soe na nyang carông lam kawan. Kotak ubat lam moto fungsinya untuk apa? Untuk kecelakaan. Bangai. Han neupatéh malam nyoe taseutôt pak polisi, tajak bak Satlantas, ta-eu eunteuk bak Kapolres atawa bak Satlantas, kita eu moto nyang kecelakaan, meusaboh hana pakai kotak ubat. Jinoe moto meubalek ban peuet boh langét. Na geukheun lé ureueng lam moto, "Kacok kotak ubat." Nah, meusi ureueng mupok moto ka patah, ulèe ka beukah dalam, na geukheun, "Kacok ubat mirah." Nah, hana, meusaboh hana pakai kotak ubat. Nyang cok awaknyan soe cit? Ambulan. Ambulan cok ikot di rumah sakit, kotak ubat itu tidak dipergunakan. Hana. Ya, teuma itu dalam 4 tahun ya, cit nyang leubeh jelas penjelasan dari Bapak Kapolsek, Bapak Polisi ini. Banyak ya yang lebih jelas. Tapi menurut lôn lagèe nyan, cuma hanya untuk mencari kesalahan. Jadi mulod nyoe lagèe nyoe. Ureueng uroe nyoe teungoh mita pat cara bubek jeuet mulod. Sampai alasan mulod, ci teungoh deungoe, alasan mulod uroe nyoe kan, ureueng nyang mita kesalahan bèk jeuet khauri mulod tanyoe, imita kesalahan bak tanyoe, itanyong, andai kata maulid itu bisa, kenapa Rasulullah tidak pernah melaksanakan? Pakon Nabi hantom geupeubuet mulod? Nyan alasannya. Itanyong pajan Nabi geupeugah mulod. Kalau seandainya Rasulullah pun tidak mengerjakan, sahabat Nabi pakon hana geukhauri mulod, maka mulod ini tidak boleh. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ilop lam ulèe nyan. Ilop lam ulèe. Meunyoe ilop ulèe nyan hana pat. Kan alasan awak nyan, bèk alasan. Itanyoe meunoe mantong nyoe lôn peurunoe droeneuh bèk jak meudawa masalah hadis ayat. Tanyoe meunoe. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang yo keu Tuhan lam donya nyoe ulama. Artinya ulama nyang geuakui lé Allah, manusia lam donya ulama nyang geuakui. Itu Allah Taala. Nabi, al ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu waréh nabi. Nyang ulama-ulama nyoe mandum waréh nabi. Artinya penerus nabi. Lôn tanyong bak droeneuh, ci neujaweueb sigoe, nak lôn meudeungoe sigoe, hawa lôn meudeungoe. Abu di Ulèe Titi nyoe ulama bak droeneuh? Ya. Hana duri Abu Ulèe Titi. Ha, Abu Ulèe Titi, Abu Lamati almarhum nyoe ulama. Nyoe nyang na deuh Banda Aceh. Abu Ulèe Titi, Abu Lamati, mandum ureueng nyan ulama. Ci neukalon teuk nyoe, meunyoe hana tu'oh kalon, meunyoe hana jeuet ci neu-eu, meunyoe na internet neukalon lom, neubuka lom, ta-eu nyang u luwa Aceh, u luwa Banda Aceh. Abu Lamno nyoe ulama. Abuya Muda Wali ulama, meunyoe tapeutreun keudeh Abu Kuta Krueng ulama, Abu Mudi ulama, le that di Seulimeum Abon ulama. Meunyoe meunan ubena ulama nyoe nyang ka lôn peugah nyoe na geukhanduri mulod? Abu Ulèe Titi lôn tuan ka padum-padum goe cit bak dayah Ulèe Titi dakwah. Thôn baroe nyang pat malam na padum goe minggu ka likot toe Meuseujid Gani nyan. Ha, sampéng dayah Abu Ulèe Titi. Bak dayah Abu Ulèe Titi geukhauri rayeuk-rayeuk, i Lamno khauri rayeuk mulod, Abu Han Haji, ubena dayah mandum geukhauri mulod. Meunyoe dum nan ulama geukhanduri mulod, ulama nyoe meulai manyak geulam dayah, sampai abéh umu geulam dayah, geukhanduri mulod. Meunyoe meunan taseutôt di ulama nyan. Itanyoe ulama nyan sampai ka abéh umu lam dayah, taakui ulama, tapi watèe buet peugah mulod, ka taakui ureueng nyang barosa nyang na janggot saboh reugam. Waalaikumsalam. Ini lagi ada acara sebentar. Ah, ka hanjeuet mulod. Tanyoe meunoe, ha. Di Banda Aceh nyoe masakan nyang paleng terkenal lôn tuan rasa lé lôn kan kuah beulangong, ya kan? Kuah beulangong. Kuah beulangong nyan soe peugah kuah beulangong, soe teupo resep kuah beulangong. Resep indatu nyang ureueng nyang na di Banda Aceh. Nek-nek geutanyoe, abu-abu syik geutanyoe jameun lagèe nyan resep kuah beulangong. Meunyoe meunan tanyoe teuh tajak bak khanduri gob, ibeuet kuah beulangong. Bèk taprotes ata gob tagun, memang ka indatu. Ya, bèk jak tanyong na neuboh campli, na neuboh bawang, kecuali tajak meurunoe. Meunyoe memang tanyoe hana reuncana meurunoe, bèk tajak protes ata gob. Ya, kiban cit tugaih tanyoe, teutrok bak khauri bèk teumanyong, peue cit, ha, babah ungut hai bangai hai. Eh, ta'uet, ta'uet. Hai, ta'uet, ta'uet. Atau na bahasa nyang leumbut lom, meunyoe ék ta'uet, ta'uet. Hai, ta'uet, ta'uet, lé ma tu. Na muphom? Meunyoe dum nan lôn peuhalom hana muphom, hana tu'oh lé. Meunyoe meunan, meunyoe ék tapajoh khauri mulod, neupajoh, ha ék neupajoh khauri mulod, neuduek beuseungab. Bèk jak peugah salah gob khauri malot. I ulama jih ka habéh kitab geubeuet. Itu baru lhèe boh kitab. Itu gurèe Google. Galak dah. Bak Google ni tanyong. Hana jeuet lé Google. Hana patéh droeneuh. Nyan tanyong Google, nyan seutôt bak Google. Ci neuseutôt bak Google kan? Meusti neuseutôt bak Google. I Google nyoe nyang rayeuk-rayeuk, i jeuet neuseutôt Banda Aceh. Tapi na gampông nyang hana jeuet lé Google. Aci tanyong bak Google, lam kunyét, i depan. Lagu, lagu. Lé depan lagu. Tika ulèe karéng neutanyong, nya lah jumpa ulèe karéng. Tapi ban tanyong ulèe sumiek kan jumpa. Itanyong habéh ubé na ulèe ka tajak. Ha. Jadi bèk tameugurèe bak Google. Itanyong meunan nyang ka geupeurunoe lé ulama. Maka trok Teungku Barô kah, darah tidak najis. Soe kamoe darah? Nabi pernah teubuka aurat, deuh uram pha Nabi ka meuulang-ulang sahabat geukalon. Nabi bak saboh uroe teungoh watèe bak Ka'bah teuhah ija, teuhah ija deuh boh beuteh. Boh beuteh deuh pangsan Nabi cukup trép. Pangsan Nabi pakon? Nabi itu pemalu. Pemalu cukup malèe, tapi ka na ureueng peugah Nabi deuh pha sampai keunoe uram pha, hana peue-peue. Ma jih ngon yah jih nyang deuh boh-boh sebab nyang putih. Ya, saban Nabi ngon ma ngon yah jih. Ya. Tapi kan baru. Ya, jadi tengok bèk trok keunan lé bangai. Ban taeu ka meulaén, ban taeu nyoe meulaén, Teungku nyoe tinggalkan. Ada bak HP neukalon lagèe nyan. Ulama-ulama nyang na di Jawa ci neukalon. Uroe nyoe cukup jai teungku-teungku nyang na lam HP. Tapi hati-hati. Neukalon nyang ka geuakui lé ulama. Meusti contoh, ada ulama di luwa Aceh, Abdul Somad, rata dayah trok, rata pesantren, rata ulama geuakui Abdul Somad. Teupeugah lé Abdul Somad neupatéh. Abdul Hadi Hidayat, nyang Abdul Abdullah. Abdul Hadi deh. Ayo, nak ulah ya. Trok laén ka basa malah, hantai dudoe ka bermasalah. Hati-hati, maka nyoe nyang lôn peugah. Ya, beuna. Jadi, mulod nyoe ci neukalon, tapeugöt acara nyang lagèe nyoe rupa, keupeue nyoe lé? Keupeue tujuan? Tujuan tapeugöt nyang lagèe nyoe rupa, sangka laén tu mi. Satu. Tapeugöt acara nyang lagèe nyoe rupa untuk tabuktikan bahwa geutanyoe cinta kepada Nabi. Meusti cinta kepada Nabi, sebab na hadis Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta kepada lôn, lôn beserta ureueng nyang cinta keu lôn dalam syuruga. Ikheun lé ureueng nyang kheun meunoe meunyoe ka cinta. Seunang hati tarasa. Nyan habéh nyan. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé bang ulèe nyang mulia di dalam buleuen Molod, tasambot deungon rela. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Bukai lé. Bukan nyang lôn keumeuk peuleumah meunoe bahwa lôn jeuet cukup lagu nyang meunan. Mantu kureueng pah. Ka 2 buleuen ka jak-jak dakwah, baik dia mantu. Kai lé, tapi kon nyan keuneuk peugah, nyang lôn keumeuk peugah nyoe, nyang penting cinta keu Nabi adalah tanyoe cinta, meuceukat keu cinta, cinta bèk bertepuk sebelah tangan. Nan doa cinta bertepuk sebelah tangan. Sidroe aneuk miet muda nyang na di gampông Lam Nyong di Rukoh nyoe, Teungku, cinta kepada sidroe artis nyang na di Jakarta, Luna Maya. Rupanya karena na HP, i-download lah gambar Luna Maya bak HP, teuh malam kalon teugeuteuh Luna Maya. Teuh ka jula hai pike lé, cok HP culok lam geuti. Teuh dudoe ka jula kalon lom sigoe teuk, hai pike cok cum. Watèe tacum ka bèe masam. Tapike bèe Luna Maya, rupanya kon, bèe HP karena lam geuti that klip ka. Nyang abéh gura, geutanyoe cinta keu Luna Maya, Luna Maya hana ituri tanyoe, nyoe nyang cukup sakét. Kiban cit, nyang beutôi cinta, meunyoe beutôi cinta, bèk hinoe mantong, tabeudôh, tajak, tamita péng, tausaha, taék tajak u Blang Bintang, taék peusawat u Jakarta tajak. Tameureumpok ngon Luna Maya nyan, taungkapkan cinta geutanyoe. Ngat puas lam udép beumeureumpok. Nyang meunan. Jadi nyang lôn keumeung peugah, tanyoe cinta kepada Nabi, bèk hanya ngon khanduri maulud mantong, bèk ngon meuseulaweuet mantong, bèk hanya sunnah-sunnah Nabi mantong, tapi tanyoe mampu untuk tajak bak Nabi, pakon han tajak? Nabi tanyoe teungoh geupreh tanyoe. Pat Nabi tanyoe geupreh tanyoe? Di peubuet Madiun droeneuh. Ah, ureueng son nyoe ho? Pat? Idéh nyoe. Oh, jauh. Neupeubuet efek bacut. Ka? Oh, ipak ke? Tak. Ka? Ha. Tabeudôh tajak bak Nabi. Tajak saweue Nabi. Meunyoe ka tasaweue Nabi, ci neukalon hadis Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." "Man zarani ba'da mauti," soe mantong nyang jak saweue lôn. Ba'da mauti, teuh lheueh wafeuet lôn. Nyoe Nabi ka wafeuet. Nabi ka hana lé, tapi tajak saweue Nabi. Faka'annama zarani fi hayati, saban ngon saweue lôn yoh udép lôn, kheun Nabi. Meunyoe ka tasaweue Nabi yoh udép Nabi, wa man zarani ba'da mauti, isaweue lôn teuh lheueh wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaat lôn keu jih singoh bak uroe kiamat. Nabi geumeujanji keu droe geuh akan geubi peurtulongan, geujak tulông tanyoe singoh bak uroe kiamat. Meunyoe tanyoe ka tasaweue Nabi, beudôh jak, jak saweue Nabi. Mita péng, mita cara beumeuteumeung jak u tanoh, teumasok nyoe rukon iman. Rukon Islam. Sineuk rukon Islam. Pertama, mengucap dua kalimat syahadat, yang kedua sembahyang, keulhèe puasa, yang keupeuet boh jakeuet, yang keulimong ék haji. Ya. Tapareksa teuk lôn tuan tanyoe ka teulat bacut, jak oh lôn tuan jak mi, beungoh lôn beurangkat idéh hana trok-trok lôn kalon. Saat nyoe ka lheueh Isya baru trok lôn keunoe. Sekedar lewat mantong, watèe lewat jak pajoh bu keudéh u Tungkop, saat nyoe geupeugah gampông Tungkop sang keudéh. Ikeudéh pajoh bu dakwah keunoe, jak oh keudéh saat nyoe lôn jak. Tapi dapat lôn prediksi, lôn tuoh bayang teungku, nyoe ureueng nyang na di gampông nyoe, gampông peue Lam Nyong nyoe. Rukoh. Nyang na di Rukoh atau di Lam Nyong nyoe, lôn prediksi lé lôn adak kon 100%, 90%, bèk tapeugah 99, 90% ureueng nyang na di gampông nyoe sanggob untuk jak haji. Sanggob. 90%. Pakon hana geujak, meukaleueng BO sagai. Meutheun BO sagai. Tanyoe bak BO nyan meutheun teungku. Pakon hai tem kaya nan teuka? Tanyoe hai tem kaya nan teuka? Meukaleueng ngon gasien. Aci pinah gasien kaya. Pakon hai tem malem, tameungon ngon jahé, ngon bangai nyan tameungon, han tapinah-pinah bangai. Ho-ho nyang tajak taba bangai, ci pinah bangai langsong careueng, ci pinah jahé langsong malem, ci pinah gasien langsong kaya. Pakon ureueng Lam Nyong han ék geujak u Tanoh Suci, meutheun BO sagai meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Nyang keu ngon kriet nyan. Meutheun ngon kriet. Dah bukti kriet ureueng nyang na bak tanyoe, ci neukalon lôn buktikan kriet beuh. Ci neu, nyoe kriet nyoe, nyoe ingat keudroe maséng-maséng, bèk eu sampéng. Teuka ya tanya, ya sang-sang gob, droe geuh hana keunong. Ci neukalon nyoe kriet nyoe, pat kriet nyoe. Malam nyoe nyang hadir mandum rata-rata na HP. HP mandum nyang ka tuha na HP, HP ubé-ubé raya neukalon ilôn tanyoe ka hék ka mumang balong teuntri, teuntri ibi foto tu. Mandum lakèe-lakèe foto ubé-ubé raya HP. Rab aneuk-aneuk miet na HP. Ci lôn tanyong bak droeneuh, HP Android, Vivo, Oppo, nyang Samsung nyang ka neupakèk, na nyang yum 100 ribèe? Hana kan? Hana. Abéh ubeuet 2 juta, 3 juta, ék neubloe. HP rata-rata ék bloe trok 3 juta, 4 juta. Tapi ci malam nyoe tapareksa rata rumoh nyang na di rukoh nyoe, na Quran 10 boh sapoe rumoh? Bèk saboh. 10 boh. Padahai meunyoe tabloe Quran, meunyoe 100 ribèe Quran, 1 juta 10 boh. 10 boh Quran baru 1 juta. HP Teungku 1 juta, 2 juta, 3 juta tabloe HP. Tapi pakon han ék tabloe Quran? Berapa banyak rumah-rumah yang diselamatkan oleh Al-Quran? Ci neukalon uroe nyoe teungoh viral, na banjir bandang, watèe ka tho banjir, tapi ternyata iteumeung Quran lam leuhop, hana meuleubô Quran. Rumoh tutong, ternyata Quran hana tutong. Cukup le, malah na rumoh-rumoh tutong, na rumoh nyang hana tutong, ternyata lam rumoh nyan ureueng seumeubeuet Quran, na kan? Nah, tapi pakon rumoh tanyoe han ék tabloe Quran? Ci neukalon kri. HP hana peunteng, trok bak aneuk miet ban lahé tabloe, ék tabloe trok 2 juta, 3 juta. Nyang han ék bloe, ha, Quran. Keudeh na, ukeue ureueng nyan, ukeue ureueng duek ikeue keunan. Nyan, nyang pat na lam plastik geubungkôh, bunoe geupakèk plastik lam pingan nyan, na boh limo, na boh anggor, na boh anggor. Nyan boh anggor nyang itam nyan padum yum? Padum yum boh anggor? Yum boh anggor uroe nyoe na nyang 130, 140, abéh kureueng takheun 80 ribèe, 90 nyoe kan. Boh anggor, oh, saboh reugam 90 ribèe ék tabloe. Boh musabah padum yum? Nyang menyangkut dengan agama ci neukalon. Boh musabah 20 ribèe, tapi ci pareksa rata ureueng hana boh musabah bak jaroe. Nyang abéh gura u rumoh tajak lheueh tameuratéb, tatanyong lheueh taseumayang, takheun na boh musabah, geuseuôt, neupreh Teungku siat, geujak u mon, jak cok taloe timang, geucok-cok, geujok u dayah. Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah, ci neukalon lom. Ureueng ék Honda ipak bak jalan, keudeh ateueh Honda nyoe jalan. Nyoe malam nyoe, alah malam ijak. Sangkira uroe mandum pakèk helm. Pakèk helm, mandum pakèk helm. Pakon pakèk helm? Iya, ikeu sidroe ureueng, ya, pak. Nyang keu bapak nyan, iya. Isok teuh helm, padum yum helm? 300 ribèe, 200 ribèe helm. Helm ék ibloe 200 ribèe, tapi nyang hana nan teupeue, tupi han ék ibloe 30 ribèe. Toh bukti, watèe jak seumayang hana tupi dum. Uroe Jumat ijak hana tupi, seumayang uroe raya le hana tupi. Meunyoe sangkira lôn untông lôn geupeugah lé Allah, manyak keu lôn memang lagèe nyoe nasib, jak cit lam dayah lé mak ku. Sangkira lôn uroe jih seunang ku, kutamong peulisi Teungku. Meunyoe lôn tamong peulisi, sweeping kon bak jalan kupeugah, bak pintoe meuseujid kupeugah sweeping. Nyoe, meunan akai ku ka lheueh kubayang. Nyang inan bak pintoe meuseujid, nyang hana sok tupi kupasang gari bak pageue kulhak. Meukruh nyang paleng rayeuk, meukruh nyang tapeubuet lam seumbahyang. Beuneuteupeu, meukruh nyang paleng rayeuk lam seumbahyang na meukruh. Tapi kareuna jih lam seumbahyang cukôp rayeuk meukruh, beda ngon meukruh di luwa seumbahyang. Pajoh boh nyang mubèe babah, bawang pajoh, meukruh bèe babah. Boh jreng tapajoh, meukruh. Boh drin tapajoh, meukruh. Ureueng piep rukok mantong bak geutanyoe, walaupun na peundapat ulama nyang peugah hareuem, tapi tingkat meukruh, maka na teungku-teungku nyang piep rukok, meukruh. Meukruh rukok teungku, i luwa seumayang, poh boh drin i luwa seumayang, tapajoh boh bawang di luwa seumayang. Sabab hantom ta-eu ureueng lam seumayang geupiep rukok. Ya kan? Ka hantom ta-eu, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin." Hana. Maka meukruh nyang laén di luwa seumayang, tapi na meukruh nyang rayeuk lam seumayang. Antara laén, ureueng agam geuseumayang hana geutôb ulèe. Ureueng agam geuseumayang hana tôb ulèe, kon hana sôk tupi. Man pat beda Teungku, hana musti sôk tupi. Meusti teukeudi hana geusôk tupi, geupakèk jari, geupakèk surban, jeuet, hana ngon tupi. Palét surban jeuet. Tapi ureueng agam geuseumayang hana geutôb ulèe, meukruh. Berarti dari phôn geudong seumayang sampai lheueh seumayang meukruh. Nyan keuh nyan meukruh nyang leubeh rayeuk. Leubeh rayeuk nyan meukruh daripada meukruh nyang laén. Nya, tapi bak laén tameupaké meukruh, tapi pakon bak lam seumayang nyan hana teuingat. Pakon hana tupi, nya, tupi han ék bloe, kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ci neu-eu lom, ambal keunoe neu-eu. Ambal bak lôn tuan dong nyoe, nyoe ambal, nyoe ambal. Kadang-kadang di rumoh tanyoe teuh tabloe ambal nyan trok 2 juta yum ambal, 2 juta seungoh yum ambal. Ambal ék tabloe nyang 2 juta seungoh, tapi kadang-kadang di rumoh tanyoe nyang hana tika seumayang. Watée taeu tika seumayang na gamba masjid, tapeuriksa ka lagée gamba depu bata ka. Ka itam. Ata lam peunuwoe jameun. Ka lapan boh aneuk miet ngon tika seumayang nyan. Neu tanyoe, ngon soe kriet tanyoe? Ngon Allah. Neupeusikula aneuk neuh keunan nyan bak Unsyiah keunan. Neubri peubiaya aneuk. Padum thon aneuk droeneuh nyan kuliah. Sanggob dan mampu droeneuh. Yah jih geupula-pula pingkui. Malam hana geuéh geujak tarék becak. Malam hana geuéh geutempé ban honda gob. Pakon? Bak kupul kuliah aneuk miet. Watée habéh kuliah padum jumlah péng. Na habéh péng meupeue-reutôh juta dari phon saboh semester sampai tujoh boh semester keudeh. Meureutôh juta habéh péng. Sanggob ayah dan bangga ayah. Nyang han ék nyang keujak u Tanoh Suci. Nyan. Geupeulewat aneuk geujeuet keu polisi, jeuet keu polisi kan mudah that nyoe, ci neutanyong bak pak polisi nyan. Nyan sabe-sabe lôn tanyong ateueh gobnyan, sabab gobnyan abang lôn. Untuk jeuet keu polisi kan mudah-mudah, sangkira mudah jeuet keu polisi, lôn malam nyoe meusti lôn icrung keu polisi, malam nyoe kusut ija ridak hana lé kujak keu teungku keuneuk tamong polisi, geutat sakét até ku ka lagée teungku sabu ka. Tapi beujeuet timbak langsong. Keuneuk timbak aja teupeu-teupeu, pat-pat nyang kuteumé, tung bak punggong nyang kutimbak. Tapi hana mudah jeuet keu polisi. Abéh péng meureutôh juta ureuëng chik bak geupeulewat aneuk beujeuet keu polisi. Tapi pakon han ék geupeuabéh péng ureuëng chik untuk geupeulewat aneuk u Tanoh Suci, geupeulewat droe geujak u Tanoh Suci. Ci neukalon teuk padum uroe nyoe tiket jak u Tanoh Suci. Daftar haji, lôn tuan uroe jih 2006 lôn tuan daftar. 20 juta 500. 20 juta 500 iteubiet nomor porsi tapreh trok 8 thon tabeurangkat. Uroe nyoe payah tapreh trok 15 thon, 20 juta 500. Meusti tapeugah teuk ureuëng lam nyong nyoe hana péng kon. Ci neukalon Honda padum boh i rumoh. Nmax i rumoh, PCX i rumoh, Scoopy i rumoh. Na Honda nyang raya nyan keunan. Nyang watée taék payah tacrup ateueh tangki. Iék ngon icrup ateueh tanyoe. Watée reubah bak jalan, crup ateueh aspal. Padum yum Honda nyan. Yum Honda nyan trok 50 juta, Nmax trok 30 juta. Tapi pakon ék tabloe. Neucok moto saboh uroe nyoe neukredit. Padum watée neutôb kredit droeneuh trok 4 juta. Meunyoe 4 juta sibuleuen, 10 buleuen, 40 juta sithon, 48 juta. 48 juta sithon, dan kon 48 juta nyan mantong neumita péng. Droeneuh na aneuk i rumoh, droeneuh na peurumoh i rumoh. Sama deungon trok 100 juta sanggob tamita péng dalam sithon. Tapi pakon keu Allah han ék tatôb kredit 25 juta keu Allah. Kriet geutanyoe ngon Allah kriet. Ureuëng Aceh kaya mi, kaya ureuëng Aceh, beuneupatéh. Ci neueu Honda, keudeh neueu bak jalan. Awak nyoe cukup laga-laga ié Honda. Malam nyoe abéh dakwah lôn. Tabeudôh sama-sama Teungku tajak keudeh u Sare tajak. U Sare. Nyan sering that-that kadang-kadang lôn tuan woe dari Meulaboh, lôn tuan woe dari Nagan Raya, lôn piôh kadang-kadang di Galon Sare nyan. Watée trok bak Galon Sare piôh nyan malam lupi nyan. Lôn kalon teuk. Na ureuëng nyang ék Honda, Honda Vespa, keunan? Honda Vespa nyang model seutang u langét. Meunyoe nyan lungkai keubeue seutang. Ilhat kaca aqua likot peunoh Honda. Ban 30 boh ban likot. Oh, nyoe BU beuh. Nyoe panitia na rencana untuk ya edarkan kotak amal. Ya, mohon bantuan. Ya, nanti na geuba kotak amal neujok seudeukah. Ilôn tuan lôn pike surat U-turn nyoe. Tahu tu, oh, ni Teungku turun ni, ke ku kujok mek-mek, ku awa ju. Apa kadang lagi. Meunyoe neuba, neuba laju kotak amal, lôn tuan hana lôn peugah lé. Insya Allah, meunyoe trok na ureuëng meu-10 juta tateumeung péng. Cit deungon lôn peugah biôh teuk. Hai mi meutuah. Nyang Honda nyan teuta-eu kon ban cukup jai. Bendera nyan hana jeulaih iba. Lôn kalon bendera ilat-lat likot lé peue-peue bendera. Na bendera, bendera trok bak bendera PA na. Bendera PA na ikat bak Honda nyan. Na nyang lôn eu bendera ka itam, maleh bendera Israel. Nyan meusti tatanyong bak ureuëng Honda nyang ba Honda nyan, teuh ta-eu Honda nyan, ta-eu ureuëng ba Teungku saban hi. Ya. Meusti tatanyong bak ureuëng ba Honda nyan, pane ureuëng droeneuh, pasti jawabannya ureuëng di luwa Aceh. Ci neutanyong bak pak polisi nyoe, tak lupa mandu ureuëng luwa Aceh nyan. Aneuk Aceh hai tueng Honda nyan. Hai tueng. Meunyoe tueng Honda nyan, oh, kok mantap, oh. Tijak kuliah ikeu ayah neubloe Honda. Tatanyong ju Honda nyan jih ayah. 300 ribèe ban 30 boh ibi. Tumu deh ka pakai ban nyan habéh-habéh. Hana payah gantoe-gantoe ban ka. Ya, kaca-kaca aqua peunoh nyan jih ka peularang kok-kok beulaga keudroe. Meusti Honda nyan tapeutaba bak aneuk Aceh ikheun bak ayah. Ini tamong droeneuh u dayah lam ayah keunan lam Honda nyan tiga kuteut ngon Honda itu. Hai tueng. Artinya ureuëng Aceh cit hebat-hebat. Tapi meunyoe awak Jawa susah, susah. Tapi susah-susah awak Jawa, watèe ta-eu di Tanoh Suci, awak Jawa mandum nunggu. Di Arab cukup le awak Jawa. Hana beutôi, neutanyong bak gurèe-gurèe kamoe nyang ka jak u Tanoh Suci nyoe. Di Jawa nyang jeuet keu supir moto nyoe, umumnya supir moto Indonesia di Arab, awak Jawa. Awak Jawa. Alèh nyan pengatur haji nyan mandum nyang telepon, nyang jih waktu-waktu nyoe, awak Jawa nyoe. Sampai lôn kalon di Madinah, na ureuëng tukang gulong tika lam masjid awak Jawa nyoe. Cukup le awak Jawa. Awak Aceh péng kok jai, tapi watèe na péng kon keudeh keujak. Ho cit, u Lhoknga keujak. Tapajoh ikan bakar. Ikut di Krueng Raya, keudeh bak-bak teumpat uroe nyoe di Aceh cukup le ka teumpat wisata, bak wisata meutamon ureuëng Aceh. Ci neukalon rata-rata binéh laôt uroe nyoe ka buka teumpat wisata. Itanyoe bioskop hanjeuet buka di Aceh. Keyboard hanjeuet na di Aceh. Konser hanjeuet na di Aceh. Tapi wisata uroe nyoe binéh laôt meutamon meusapat inan agam. Neupreh laôt iék keulayi keunoe u darat. Teuma ilôn hana kupeugah pajan, sabab kon keuramat ku that ilôn. Tapi iék nyan. Ya, i Jawa ka iék, nyoe teungoh iwék-wék Jawa bala. Ya. Na peureulèe jak u Aceh, peugah proposal aneuk meutuah. Peugah ju, beujeumat peugah proposal. Bèk ragu-ragu ngon Allah Taala, insya Allah trok, trok. Bèk yo ka han trok. Bala trok lom. Gerhana ka lheueh lom di Aceh, luar biasa. Watèe gerhana meuteuga-teuga, cok HP foto. Watèe foto kirém, gerhana cincin. Alèh nyan na ria geude, galak that-that keu gerhana. Watèe ka gleh, oh, padahai geuyue ibadat, geuyue meudoa, pakon bala geukirém lé Allah. Nyoe lawét nyoe seulama lheueh gerhana ka meuhi khueng bacut di Aceh. Nyoe cukôp seuuem ka, nyoe ka meulayeue. Ya, mungkin na bala nyang leubeh rayeuk, teuma peue, wallahu a'lam. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe lôn keumeung peugah, ureuëng Aceh seunang, tapi watèe na péng kon u Tanoh Suci keujak. Ci neukalon uroe nyoe rumoh nyang na di rukoh nyoe, rumoh ubé-bé raya, rumoh geukarat geupeugöt. Keupeue rumoh raya that? Maté hana geuba rumoh, kon hanjeuet peugöt rumoh, bèk salah. Kon hanjeuet peugöt rumoh. Tapi meunyoe galom neujak neudaftar haji, droeneuh ka wajéb haji, neukarat rumoh. Rumoh nyoe seukeudar bak neuduek uroe hana seuuem, ujeuen hana bulut ka jeuet. Tapi watèe na péng, geurelip rumoh. Watèe na péng, peugöt pageue meureutôh juta. Jih na péng, tapi daftar haji hana péng. Ya, ni kan sulet. Nyan meunyoe maté, neuh pluek maté. Lôn tanyong bak droeneuh. Sidroe ureuëng hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah? Jeuet? Han. Pakon? Gobnyan geuhuköm pasék. Ureuëng pasék hanjeuet keu wali ni, tinggalkan kewajiban. Sidroe ureuëng geubuka aurat. Ureuëng buka aurat dosa rayeuk. Ureuëng nyang berkekalan dengan dosa rayeuk pasék. Berkekalan ngon dosa ubeut jeuet keu pasék, apalagi ngon dosa pasék. Ureuëng pasék hanjeuet keu wali nikah. Ka. Ureuëng tinggai puasa jeuet keu wali nikah? Han. Ureuëng hana boh jakeuet jeuet keu wali nikah? Han. Beutingat nyang teurakhir, ureuëng hana jak u haji hanjeuet keu wali nikah. Gobnyan cukôp kaya, u haji hana geujak, geudong keu wali nikah aneuk geuh. Pluek maté gobnyan hana geujak u haji, cre nikah aneuk geuh nyang ka lheueh geupeukawen. Gobnyan ka maté, gobnyan dosa hana geujak u haji. Tapi geupeukawen aneuk peureunah geudong gobnyan keu wali nikah, meucre cit aneuk geuh, hana geuteupeue lé aneuk, aneuk hana jiteupeue. Tapi gobnyan aneuk imeuiéh teusapat ngon lakoe rumoh, iéh sapat imeuzina, meutaloe imeuzina gara-gara ayah nyang hana jak u Tanoh Suci. Hana patéh neujak bak ulama laén nyak tanyong, kadang lôn hana rab até ni. Cukôp jai dosa, bèk sampai bak taéh-éh dosa. Droeneuh ureuëng inong teuh na péng gadoh, gantoe gorden jeunela. Gorden jeunela trok 15 juta, 10 juta, tapi daftar haji hai. Meunyoe tatanyong, cit ka lheueh lôn teupeue jawaban, cit, tapi lôn tanyong cit. Droeneuh mi na hawa jak u Tanoh Suci? Na hawa? Hawa, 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 teuh na péng tamah depu. Maka ka le mampu, maka lagèe lôn peugah bunoe, meunurot prediksi lôn tuan, 90% nyang na ureueng di rukoh nyoe ka wajéb jak haji. Ineuk keudè ubé-bé raya. Nyan ci neupareksa rata keudè nyang kali jak haji mandum. Meunyoe hana, bak iéh nyang dosa, bak iéh malam dosa jih. Pakon hana daftar haji, jih ka mampu. Beugét geuh nyang jeuet mayang-mayang. Itulah bukti cinta geutanyoe kepada Nabi. Mulai malam nyoe mi meutuah, beutingat ata lôn peugah nyoe keuh nyang peunteng dakwah malam. Neuwoe laju eunteuk mi'eu neumita teumpat neupeugét céléng. Neu-eu céléng neupeugét céléng nyang bèk jeuet taplah-plah, bèk mudah taplah, bèk plastik. Meunyoe plastik bang ka hana péng lé tabuka leubeh ôk tacok lé. Nyang payah tabuka, nyang paih cit kan tabong gas LPG kan. Neu-eu nyang kabeh kan, neupeuruhueng ju keunan julok péng. Beuyo-yo bacut neucok, ék beureutoh, ék beureutoh. Ngat teumeung jak, man teumeung jak. Ureueng syik lôn tuan nyang tuha-tuha nyang agam-agam, beutingat nyan. Mulai malam nyoe, ureueng awai nyang na di lam nyong nyoe, geupeubloe tanoh geujak u Tanoh Suci, geupeubloe leumo geujak u Tanoh Suci, geupeubloe keubeue geujak u Tanoh Suci. Tanyoe uroe nyoe tapeubloe tanoh pusaka, tiak bloe kurnia. Padahai kurnia ngon pusaka saban. Saboh toke. Pakon han ék tajak, nan tukon. Jawabannya hana niet, hana niet. Aci Teungku kalon, ci Teungku kalon. Watèe musém jak u haji, mulai watèe musém jak u haji, ci neukalon bak TV, ipeuleumah, beurangkat haji seorang kakek-kakek penjual, peue kheun nyan, pemungut, tukang peusapat-peusapat kaca aqua. Ha, gara-gara geupeusapat atom-atom geusapat kaca aqua beurangkat keu tanah, tukang penjual bakso beurangkat keu Tanah Suci, tukang pula bayam beurangkat keu Tanah Suci, seorang satpam, seorang security beurangkat keu Tanah Suci. Nyo kan? Bak TV kan? Ha, bak tanyoe pakon hana lagèe nyan? Tanyoe kaya. Tapi hana tapeugah meunan. Masa gob nyang peusapat kaca aqua mampu beurangkat keu Tanah Suci? Tukang son malam nyoe, padum sewa son droeneuh simalam? Ha, trok 2 juta. 2 juta 10 malam, 20 juta ka lewat. Aci neukalon bak sinetron ipeugét, sinetron tukang bubur naik haji, beuna keu tukang son naik haji. Kan nyan contoh keu gobnyan. Bèk ilap droeneuh, eunteuk ka hana paih son droeneuh. Bèk beungèh. Watèe lôn peugah meunan, neuseuôt, "Amin, ya Allah, mudah-mudahan." Ukeue lewat. Ha, bapak-bapak Kapolsek. Droeneuh pat ka lheueh jak Tanoh Suci? Oh, leubeh péng lé droeneuh. Kesehatan ditanggung oleh pemerintah, sikula aneuk itanggong, dumpeue ka itanggong lé pemerintah, bajèe. Droeneuh teutrok bak thon ituka bajèe bak kan? Bajèe-bajèe ibi. Oh, leubeh péng kan? Nyoe kon lôn ejek droeneuh, Pak. Mudah-mudahan doa lôn malam nyoe thon ukeue droeneuh beurangkat keu Tanoh Suci. Amin. Ya. Ya. Beutingat beumeukumat lam até, bèk enteuk meukumat lam até, pap ku wi wahé nyai keu lukée nyoe panyang kudroe. Bèk meunan tingat. Bèk enteuk ingat, oh, keuteumé lakée teungku nyang kapreh bak jalan, telepon jungan kapreh boh jalan. Nah, beutingat, nyoe itu sebuah tamparan keu lôn, mudah-mudahan lôn ukeue beurangkat keu Tanoh Suci. Maka karena lôn anggap saudara lôn peugah. Ya, meunan. Pak Geuchik, ho Pak Geuchik, honda-honda ibi lé pemerintah. Gaji ka ibi droeneuh, ho jak, ho ba péng. Ubali ni aja. Geuchik. Ya, ureueng-ureueng kanto nyang keureuja kanto, ya, meunan. Tanyoe nyang ka jak keudeh lé, keudeh jak. Watèe ka lheueh tadaftar haji barô, aneuk miet muda nyang na lam gampông nyoe, mulai singoh beungoh cok honda nyang na honda, ba bak dealer. Bèk bak showroom, bèk bak Dhorsomir. Bak showroom ba peubloe honda. Peubloe honda nyan jak bak bank daftar haji. 20 thon payah tapreh keudeh. Ya, man han tateumeung jak ukeue meunyoe uroe nyoe. Tanyoe meunyoe hana niet han tateumeung jak. Maka geukheun lé ureueng lam nyong nyoe jameun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Peue makna na até? Até nyan kon até nyoe. Meunyoe até nyoe keubeue ubé raya até. Ha, peue cit até? makna até na niet. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gam, artinya meunyoe na niet. Ya, ureuëng awai uroe jih geujak meupula padé lam glé. Bèk lé beuh. Ureuëng awai geupula padé lam glé. Watèe malam bui dum cukôp jai lam glé. Jameun gohlom na beudé hana ngon peue timbak abon. Maka ureuëng awai geucok sentée geulhôh bui. Watèe malam geumeujaga, geujaga bui. Watèe uroe teungeut gobnyan, ijaga gobnyan lé bui. Tapi geuteumeung padé, geuteumeung koh padé, geucok padé, geupuwoe u gam. Artinya na até padé diglé woe u gampông, na niet lam até. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grôp lam leusong. Artinya jameun geutôb padé ngon jingki. Kana bak binéh leusong padé ka geupeuduek inan. Tapi hana niet han geuteumeung tôb. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, singoh tatôb padé." Singoh ban beungoh siap geukalon u langét ilée. Ban geu-eu u langét teuma reudôk that. Geukheun, tatakot ujeuen han paih han jeuet tadé padé, singoh mantong, lusa mantong tatôb padé. Lusa raya ka geubeudôh geujak ulée karéng bak ureuëng meukawen. Hana geuteumeung lusa raya teutôb. Lusa raya ka geujak bak ureuëng sakét keunong u lam rabo. Artinya lusa raya ka jiteutôb. Lusa raya ka geujak bak ureuëng meulinggai keunan u ulée titi. Lusa raya teutôb. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé nyan sampai maté geuh han geuteumeung tôb. Artinya pakon? Hana niet lam. Padahai meunyoe ka na niet tamita cara, oh, uroe nyoe hana tarek uroe, Teungku, kiban cara padé nyan beumasak. Meunyoe gobnyan na niet, Teungku, geumita batée, geutot batée, geutot batée, geucok batée, geuculok lam padé, seuuem cit. Lagée ureuëng jameun, ureuëng jameun madeueng kareuna uroe jih awai, mak geutanyoe watée madeueng geutot batée, ya, geubungkôh ngon ija, geupeuduek bak pruet. Teuma jinoe ka hana lé model nyan, hana lé batée, geupakée gosok listrik. Culok cok ju watée seuuem maté keudroe. Maka ureuëng leubeh nyan langsing-langsing. Bukan, artinya meunyoe na niet. Ya, meunan. Nyang kan aneuk muda beuna niet lagée tanyoe. Jadi beuna rencana peubloe ju Honda. Oh, Teungku, hai kubloe laén. Lheueh tatabong keunan haji, meusti tapreh 20 thon uroe nyoe. 20 thon tamita, insya Allah, tabloe laén. Tapi meunyoe tapeusapat laén untuk tabong tanoh suci, kok payah. Ata nyang kana nyan laju nyan. Honda-Honda cok peubloe, tabong keu tanoh untuk jak beurangkat tanoh suci. Oh, teukeudi han ék lé tamita inoe, hana peue tajak keudeh tanoh suci, trok keudeh talakée laén bak Allah. Bak Allah talakée. Baitullah. Peue makna Baitullah? Rumoh Allah tajak. Mungken han geubi. Lagée tanyoe uroe nyoe kan talakée bantuan bak gubernur. Bak gubernur talakée bantuan, tapeugét surat. Nah, lagée nyoe tapeugét surat, takirém bak gubernur. Watée trok keudeh kon gubernur cok, icok lé wakil gubernur, ikalon ilée. Ieu nyoe pane surat, ieu Aceh Teumieng, jiôh that keudeh Aceh Teumieng, peue tapako. Keubah nyoe ilée, cok keudeh u yup meja that. Ha, tapeugah pajan pak cair, neupreh ukeue cair. Maté gubernur hana cair-cair. Ha, jinoe bék meunan, kiban cit. Jinoe bék lé ngon proposal, tabeudôh pat rumoh gubernur, u rumoh tajak. Tajak rumoh gubernur, taduek, tatok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Pak Gubernur." "Waalaikumsalam." "Lôn dari Aceh Teumieng," meusti tapeugah. "Lôn tuan peureulée bantuan, nyoe rumoh ka habéh reuloh, Pak Gubernur, neubantu lôn, Pak Gubernur." Oh, neupeugah proposal, ikei maté ma, meunyoe ngon proposal nyan han patéh lé, Pak Gubernur. 18 droe ka gubernur ngon droeneuh, ka hék kupeugah proposal hana ipeureumeun. Ikei meunyoe hana neujok péng, hana kuwoe, ka keuh kuéh bak droeneuh, kujak cok peurumoh-peurumoh kuba keunoe, inoe neubi bu kamoe. Geukheun lé gubernur, "Bukan nyak woe laju, hana kuwoe." Meunyoe meunan, meunoe kheun gubernur, impak péng lé 10 juta, neubeudôh nyak woe. Paleng kureueng tawoe ka na péng 10 juta. Man 10 juta tanyoe gasien keunan peue tagrôp-grôp sithon. Habéh nyan lagi salah. Ya, meunan. Jadi meunan cara. Uroe nyoe meunan cit, tanyoe hinoe taduek di lam nyong nyoe, tameudoa, payah geutueng kadang. Hinoe gadôh ngon proposal kiban cit, tabeudôh tajak keudeh bak rumoh Allah. Baitullah itu rumah Allah. Trok keudeh tameugantueng bak pintoe Ka'bah, teumpat mustajabah doa. Tadong bak Multazam, tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim. Taklik inan, tamu beuraya, tamu pépék. Malée Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jih basa Aceh. Tameupép-pép tamong gurèe. Ya Allah. Lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jak oh kujak, i lam nyong kubeudôh, ya Allah. Abéh lam-lam laén kulingkeue, ya Allah. Ya Allah, Teungku, nyoe ka trok lam meuseujid, ya Allah. Oh Tuhan, nyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn jak keunoe, ya Allah. Honda ka kupeubloe gampông. Neubayeue Honda lôn, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Tapeubloe Honda biasa, talakèe Honda Jazz. Tapeubloe nyang dua boh ban, talakèe nyang peuet boh ban bak Allah. Nyan meunan, beubeuhe meunan, ci meulayeue malam nyoe. Beuna niet lam até, nya. Droeneuh mi nyang inong-inong, nyang keunan jeulamé nyang ka geuba i lakoe jameun nyang geuboh trok 20 mayam. Peubloe ju, 10 mayam ka 20 juta. Uroe nyoe kan méuh ka leubeh, ka leubeh 2 juta. Berarti 10 mayam ka, insya Allah. Ka meurumpok. Neupeubloe ju, daftar ju. Ha? Hana jeulamé laén? Hana peue. Teukeudi meuninggai lakoe nyan, geumeukawen lakoe laén, na iba lom jeulamé. Bèk ragu neuh. Insya Allah. Hai, tanoh suci kan, lôn peugah bak droeneuh, nyoe lôn peugah bak droeneuh nyang golom jak, nyang ka jak cit ka lheueh geurasa nyan. Di tanoh suci nyan pura-pura biet-biet teungku. Pura-pura biet-biet, apalagi biet-biet. Pura-pura biet-biet. Di tanoh suci meunoe cerita, meusti neujak, cit tanyong bak ureueng jak-jak nyoe. Meusti na tajak ngon-ngon, troh keunan ta-eu teuk ureueng, na sidroe ureueng batuk. Batuk, ingat lam até, lam até ingat. Iga nyan batuk-batuk keunoe jak. Nyan hana treb ka batuk tanyoe. Takheun keu gob rot u ateueh teuh, meusireuk gob bom rubah. Nyan mantong meusireuk simban tanyoe teuk teureubang nyan. Meunan geupeugah lé Allah. Nya, hideh hana mayang-mayang, ku biet-biet, peue nyang tapeugah biet-biet. Lôn tuan 2014 Abu, lôn jak u Tanoh Suci, watèe trok u Tanoh Suci, watèe nyan saboh bilék ngon lôn, nyang saboh kama ngon lôn, toke-toke mandum. Toke méuh, toke pukat langga, ureueng kaya-kaya mandum. Nyang gasien lôn lam kawan. Awaknyan toke, lôn teungku. Teungku pat nyang ka kaya, kan le that teungku gasien kan? Ha, teungku. Ka keuh watèe jak u Tanoh Suci nyan sampai lôn dong dikeue Masjidil Haram, keunan hotel Bin Daud nyan, nyang na jeuem raya, meunyoe jih neueu bak HP, keunan nyang na jeuem raya ipeugöt, nyan hotel manyang nyan. Sampai watèe lôn dong nyan, lôn tunyok ateueh jeuem nyan, lôn tunyok ateueh hotel manyang nyan, bak Bin Daud nyan. Lôn tunyok bak toke, sidroe toke, toke pukat langga. Lôn tunyok bak toke nyan, "Meusti taéh inan padum simalam?" Lôn tanyong. Geuseuôt lé toke nyan, "Han ék taéh tanyoe inan Teungku, nyan ureueng-ureueng héb inan Teungku. Nyan ureueng-ureueng hana péng bicah éh inan Teungku." "Nyang keuh padum simalam?" lôn peugah. Na nyang geupeugah bak lôn mungken sekitar 4 juta sang simalam Teungku, 4 juta inan éh simalam. Lôn kheun watèe nyan, lôn kheun keu gura-gura, "Meunyoe 4 juta simalam, nyoe kuwoe u Aceh kali nyoe kuwak mita péng, beujeumot kumita péng, kugisa lom keuh inan kuéh wa." Meunan lôn kheun. Ha, lôn peugah nyoe lôn woe u Aceh lôn jak mita péng, meunyoe duek nan éh simalam 4 juta, ho keuneuk ba péng Aceh. Lôn kheun meunan, ho keuneuk ba péng. Nyan lôn kugisa lom keuh inan kuéh. 2014 lôn kheun, 2016 lôn tuan balek u Arab. Watèe 2016 iba lôn tuan lôn jak umrah Teungku, nyang keuh inan éh. Nyang keuh inan éh. Sapat ngon Ayah Caleue, na tom neudeungoe Ayah Caleue? Ayah Caleue nyang di Caleue, ulama nyang na di Caleue di Aceh Pidie. Ya. Nyang keuh inan éh kamoe Teungku. Watèe lôn woe barô teuingat, la ilaha illallah, nyoe keuh nyang pernah lôn kheun jameun. Lôn kheun keu pura-pura Teungku, sabab lôn cit ka lôn pike hana mungken lôn éh inan. Pakon gob toke-toke hana éh inan. Masa lôn Teungku tukang seumeubeuet keunan lôn jak éh. Teunyata Allah geupulang lôn gisa bak thot. 2016 inan bak Bin Daud nyan lôn teumeung éh, la ilaha illallah. Teuingat, peue-peue nyang teuingat. Lôn tuan pernah meunoe keujadian. Nyoe lôn peugah ceurita lôn beu Teungku. Seubeunarnya ata hana peureulèe peugah, tapi lôn peugah ngat keu sapeue, supaya ngat ureueng nyoe ngat galak. Nah, lôn tuan pernah watèe lôn phôn lôn jak u Tanoh Suci Teungku, lôn duek lam Masjidil Haram. Lôn dong, lôn pan, lôn duek ateueh masjid, kan Masjidil Haram nyoe keu meutingkat Teungku, meutingkat. Lôn duek dari ateueh lôn kalon keudeh Ka'bah, lôn jiôh that-that i likot Teungku, ureueng ka abéh padat. Watèe lôn duek lôn seumayang-seumayang, teuingat lam até lôn. Oh man, peue taduek nyoe? Adak meuna Quran, saboh tabaca Quran, hana lôn ba Quran. Kareuna phôn tajak tuwoe teuh. Rupanya meunyoe sagoe-sagoe Ka'bah na rak ideh rak Quran, tapi ngon lôn duek jiôh that hana lôn tupat Quran sabab ban trok. Teuingat lam até, adak meuna Quran saboh, tabaca Quran. Lôn kalon teuk sidroe ureueng ideh jiôh Teungku, geubeudôh raya panyang ureueng, geupakèk bajèe jubah putéh. Teuingat lôn, aléh ureueng Turki, aléh peue ureueng. Pokok jih gobnyan ureueng raya panyang putéh, geupakèk jubah, Quran bak jaroe Teungku. Geumat Quran bak jaroe. Ureuëng nyang geujak lam kawan ramé nyoe. Geutarek lé bajée geulingkeue gob. Geulingkeue. Hideh di Arab nyoe hana ilakée meu'ah. Hana ilakée meu'ah. Meusti tanyoe deungon sujud ateueh ulée dia. Meusti ilakée meu'ah nyoe lagée ureuëng Samadiyah. Meu'ah, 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 meu'ah. Nyan habéh. Meusti lagée ureuëng Aceh ilakée meu'ah. Aku agak sama dia tu dia hana pri meu'ah, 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 meu'ah. Hana habéh-habéh ureuëng pun hana meu'ah. Betul. Nah, rupanya ureuëng nyang mat Quran nyoe pun ilingkeue gob. So, lôn kalon ureuëng nyang ijak. Oh, ikeulileng meunoe ijak, ilewat, ilewat saf-saf. Rupanya ureuëng nyan ukeue lôn ijak. Watée troh ukeue lôn, sira ineuk lewat lôn icok Quran keu lôn ijok lé ureuëng nyan. Ha, ikeu. Ha, ijok Quran. Lôn cok Quran. Alhamdulillah, ya Allah, ka troh Quran. Rupanya geucok lé mi aneuk miet lôn, geukheun neubi keu lôn keudeh. Ka hana Quran lom idong. Teuingat lam até lôn adak meuna saboh teuk. Rupanya na lom sidroe teuk ureuëng agak ubeuet bacut, bajée panyang lagée ureuëng Pakistan. Quran ubeuet bacut geuba geuh nyan, ubeuet. Dari, leubeh ubeuet daripada Quran phon bunoe. Geubat Quran. Geujak lom ureuëng tuha nyan lewat-lewat. Teuingat lôn nyang pat na lom ureuëng ba Quran. Teuingat lam até lôn. Sangkira ureuëng nyan lewat keunoe lôn lakée Quran bak ureuëng nyan. Lôn keuneuk lakée bak ureuëng nyan. Rupanya ureuëng nyan lewat-lewat geujak aju. Teuingat lôn, kiban cara talakée. Cara kheun jih kiban. Meulôn karang teuk bahasa. Nyoe meunyoe geujak keunoe lôn neuk kheun ngon bahasa Arab, "Tasaddaquni Quran," neumeuseudeukah keu lôn Quran. Rupanya meunan trok ureuëng nyan ukeue lôn teungku, han lôn jeuet lakée malée lôn. Sab watée geuneuk lewat lôn, lôn tangah lôn kalon geuh nyan, kareuna lôn sira lôn duek, geuh nyan sira geujak meunoe, lôn kalon ateueh geuh nyan. Geucok Quran geujok keu lôn. Ha. Dua boh ureuëng jok Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Nyoe teuharu lôn teungku, masya Allah. Quran ijok lam Masjidil Haram ni meuseudeukah Quran keu lôn. Rupanya teuingat lôn, nyan ban keulebihan tanoh suci. Tangis lam até trok. Watée ka trok keunoe gampông barô teuingat, oh, ma keupeue nyan mantong kuniet. Adak meukuniet moto-moto saboh. Kadang-kadang saboh awak-awak Arab, ijok moto meuhai saboh. Ya Aceh, jipung meutapreh, meutalakée hai bi iman. Bak awak Aceh, bak awak Mekah boh drin, hek tadong mi meutabah. Tacok, lakée budok, bayeue nungku, bayeue nungku. Nyoe mangat nungku, teupike pre, beutôi ka bayeue. Awak Mekah batée inci nungku, jai Mekah batée inci, deh, jok, nyoe nungku pakai roh, nyoe paih cocok dah keudroe nungku, ha. Syah. Tacok, kiban, alhamdulillah, bangat. Nyang keu teungku jok péng 300 mantong. Kaku 300. Nyan ban beda Aceh ngon Arab. Maka bék ragu nyang lôn keumeung peugah, ho aneuk miet muda, aduen lôn tuan, adoe lôn tuan, beuna niet malam nyoe untuk beurangkat keu tanoh, nyan tajak ziarah Nabi. Watée trok bak kubu Nabi, enteuk Nabi saleuem, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ya Safwatullah. Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh." Apa jawab Rasul? "Insya Allah, lôn akan lôn jak tulông gata singoh di yaumil qiyamah." Nan deungoe? Nan deungoe mi? Nan niet lam até? Aneuk miet muda nan deungoe? Kaji awak. Beumeukeumeumat lam até. Ya. Maka nyoe nyang pertama, itu bukti cinta geutanyoe kepada Rasulullah, bék lagée lôn peugah bunoe, tanyoe cinta keu Nabi, Nabi han item cinta keu geutanyoe. Pakon hana tajak saweue Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, ka saboh. Di sampéng nibak nyan, tapeugét teuk khanduri maulud. Nyoe juga bukti cinta kepada Rasul. Tapeugét maulud, cit neukalon lôn peugah maulud bunoe, sampai tingkat maulud nyoe, watée tapahami maulud nyoe, sang-sang cit kon tingkat bid'ah, deungon kon, tingkat bid'ah hasanah. Rak rot keu wajéb maulud bak tanyoe. Tapi na ureuëng ka peugah hanjeuet khanduri maulud, cit neudeungoe lôn peugah lôn plus saboh-saboh. Nyang pertama, ureuëng lam nyoe, watée geuneuk khanduri maulud, 2 buleuen yoh galom khanduri maulud ka geuduek rapat, ka geumupakat peue tanggai, peue buleuen taneuk peugét khanduri maulud. Nyo kan? Ka. Watée 2 buleuen yoh galom nyan ka na niet lam até, na niet lam até nyoe keuneuk khanduri maulud. Saban that lagée lôn pajoh khanduri, saat nyoe bak syara lôn tuan keudeh u Teungku. Rumoh-rumoh barô lam blang geupeugét rumoh, saat nyoe lôn kalon, mungken teuk ukeue peugah jalan tol hina rak nan ék. Ha, jalan tol. Lôn pike tanyoe ka lheueh rencana lôn keumeung woe malam nyoe, jurat nan lupa kali. Ha, berarti baru galom jalan tol, baru jalan nol keunan. Ka? Ha, cit neukalon. Sidroe ureuëng ka na niet lam até, watée niet cit neukalon. Nabi tanyoe neupeugah, tanyoe, "Innamal a'malu binniyat." Ubena buet lam donya nyoe ngon niet. Artinya nyang menyangkut ngon ibadat beuna niet. Tergantung bak niet. Tanyoe bak niet mantong meusti seumbahyang, Teungku. Niet seumbahyang, bak taniet phon kon niet seumbahyang. Kon niet seumbahyang, meusti niet seumbahyang kan nawaitu jih kan. Artinya na niet lam até phon watée tacita-cita, meunyoe basa Arab. Cita-cita nyoe keuneuk jak seumbahyang. Nyan bak keuneuk jak seumbahyang tanyoe hinan mantong ka na pahala. Meusti ban reuncana u teungoh hibang, nyoe kuplueng ju, iplueng ju neujak seumayang. Pum, ipok moto. Droeneuh geukira lé ureuëng, lé Allah Taala, ureuëng kon tinggai seumayang. Pakon? Ka na niet lam até. Na niet jak seumayang, tapi troh bak watée ka trok ajai. Ya, na niet. Maka innamal a'malu binniyat. Sidroe ureuëng ka na niet lam até geuneuk khauri mulod. Ka. Dudoe watée syok, meusti bunoe khauri mulod, tapi sigohlom nyoe, meusti bunoe uroe Minggu, meusti Sabtu bunoe. Meusti uroe Jumat ka siap, ka lheueh geubloe manok, ka lheueh geubloe iték, geubloe macam-macam, geutagun. Lheueh geutagun mandum boh anggor, geucok boh kayée macam-macam ka geusiapkan, geucok ata nyan geuba u meuseujid, geuba u meulasah. Nyoe ata nyang geutagun nyoe peue ta geuboh nan? Nyang ata geucok geuba nyan peue ta geuboh nan? Nyoe kan, seudeukah kan? Na tom neu ureuëng di rukoh nyoe lheueh geubungkôh-bungkôh geupeutô lam plastik, trok meulasah geutumpôk-tumpôk geukheun 25, 25, 25, 25. Nyan. Hana. Mandum ka reuncana peubloe, peue cit meuseudeukah. Lôn tanyong bak droeneuh, meuseudeukah na geuyue lam agama? Aci Teungku buka Quran. Yang pertama, cit ka hinan bak phon Quran ka meureumpok. Sebahagian daripada tanda-tanda orang beriman. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Apa yang telah Kami berikan, kheun Allah, razaqna yunfiqun, mereka menafkahkan. Jadi ka teumasok ureuëng meuiman meuseudeukah. Ya, ka rôh phon ilée, ka rôh na lam Quran. Nabi tanyoe neukheun, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Meunyoe hadis seudeukah cukup jai, cukup jai peurintah beuseudeukah. Termasuk di antaranya as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah bisa itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Meunyoe meunan cit neukalon, bak taba kon u meuseujid, bak taba kon u meulasah, ka rôh na peurintah Allah dan na peurintah na Ka saboh, sini ku kalon. Ka phon. Alheuh nyan watée trok u meulasah, khanduri nyang neuba nyoe, keu soe neuba? Na tom watée neukhanduri nyoe neuniet lam até nyoe keu bupati, wali kota, anggota dewan, na? Hana. Neuba u meulasah nyoe nyang pajoh adalah fakir miskin. Alheuh nyan soe pajoh? Aneuk yatim. Bi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin na geuyue lam agama? Sabe-sabe ayat geubaca lé imum syik kadang tanyoe hana muphom makna. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Na tatusoe pendusta agama, kheun Allah. Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, mereka yang tidak mau menghiraukan anak yatim dan tidak mau memberikan makan fakir miskin. Adapun geutanyoe bak khanduri mulod, taba tabi keu aneuk yatim, tabi keu fakir miskin. Ipeugah lé ureuëng nyang peugah, "Keupeue meusti mulod?" Cuman ayatnya kan hana tertentu kepada di luar mulod, ada dalam mulod, peue salah teuma? Meunyoe meunan hana salah, artinya peurintah Allah ka lheueh tapeubuet dan peurintah Nabi pih tapeubuet. Ka lheueh. Nah, ni. Meunyoe nyoe taeu cit kan kana ayat lam Quran. Ka, ci neueu lom. Nyoe ka lheueh habéh. Nyoe taatô malam nyoe, seumalam beungoh habéh. Nyoe, nyoe keulebihan mulod. Nah, keujeuet bék peugah mulod bid'ah, hanjeuet mulod, hareuem, ci neueu dalam lé. Alheuh nyan watée troh keunan. Watée bak khanduri mulod nyoe adat nyang ka beurlaku di Aceh, taundang ureuëng dayah. Trok ureuëng dayah imeudike meuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lam agama peue hana? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Geumeuseulaweuet, malaikat meuseulaweuet. Maka na peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi." Hai orang beriman, berselawat olehmu kepadanya. Meunyoe meunan nyan pih lom ka rôh lam peurintah Allah. Nyan mulod nyang tapeulaku nyoe rak teuh salah. Ka, sinyoe ka lheueh habéh bu. Panyang bu, singoh beungoh tapi yo. Ka. Watée tapeugét khanduri mulod di Lamnyong, Lamnyong peugét khanduri mulod. Nyang pajoh khanduri mulod nyoe kan khusus ureuëng Lamnyong mantong nyoe kan. Tapi lé pane lam-lam geujak keunoe. Lam Baét jak keunoe. Lam Rabo, lala Rabo geuteungoh geujak keunoe. Tinggai Rabo-Rabo. Ya kan? Na lam laén, lam kunyét, lé peue-peue lam geutak le. Trok bak lam kama geuteubiet, geuteubiet geujak keunoe. Gara-gara geujak ureuëng dum, watée geujak ureuëng sab, kana silaturahmi na geuyue lam agama. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng peuputôh Ternyata nyang tapeubuet nyan silaturahmi ata geuyue lam agama ka lom. Gara-gara tapeugah khauri mulod nyan. Watée tapeugah khauri mulod nyan dihadiri lé teungku-teungku, na ulama-ulama, abi tanyoe, tateumeung mumat jaroe ngon ureuëng malém. "Man safahal ulama ka safahani." Ureuëng nyang mumat jaroe ngon ulama, i mumat jaroe ngon ureuëng malém, lagée mumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Maka tanyoe teutrok ureuëng malém sibok dan mumat jaroe, hai, i teungku nyang ka mumat gari tanyoe tateugom keunoe, tacom tadi. Pakon? Karena bak tapike, soe nyang mumat jaroe ngon ulama lagée mumat jaroe ngon na, meunyoe jih kai mumat jaroe ngon lôn lam donya, kheun Nabi, disapat ngon lôn singoh dalam syuru. Ah, nyoe hikmah mulod. Peue lom? Peue alasan? Ladôm na alasan lagée mita-mita salah bunoe lagée lôn peugah. Alasan meunoe, bu leubeh meusie-sie hinan, meubloh-bloh, nyan kan mubazir teungku. Nyan alasan. Hana mubazir, bu nyang leubeh nyan geupeusapat, geurôn, geupasoe lam plastik, geupasoe layan, geupuwoe rumoh, geujok keu iték. Watée ipajoh lé iték, bai rok-rok, bai eu mihun. Rok-rok blah runoe keurupuk mulieng. Watée ineuk pajoh blah runoe, eu kreueh that-that, ikap-kap han putôh. Ipike peue ta, rupanya tuleueng droe, tuleueng iték. Tanyong lé iték sampéng, peue ta lé laén that menu uroe nyoe, isoe lé iték saboh teuk, mulod sang. Iték-iték dipeue mulod, peue urusan. Dah. Nyang leubeh mantap lom. Nya, nyang leubeh mantap. Watée mulod tapeugét na santunan aneuëk ya. Ana wa kafilul yatim fil jannah. Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam syurga. Apa salahnya? Bila peureulée ukeue di gampông nyoe bék hanya santunan yatim, ma-ma aneuëk yatim tapi santunan. Tahôi mai, soe aneuëk yatim tadi nyang kah teuh mak keuh? Ipak mak lôn. Nyang teuh, nyang sôk ija sawak biru dongkot, keunoe jak. Droeneuh peue ta kamoe bi bantuan. Geuseuôt lé mak aneuëk yatim, hai, hana lôn teupeue laén cit ka meunan bantuan pemerintah kamoe. Ah, breueh raskin ka na. Nyang galom na peue ta neupeugah. Hai, nyang galom na sipeue lakoe. Hei, aneuk muda saboh, ka tem meukawen ngon kak nyoe, tapeukawen masal inoe meulasah. Santunan. Nyang leubeh mantap lom, ya, leubeh mantap. Di sampéng santunan aneuëk yatim, yoh galom nyan tapeugét lomba-lomba. Nyoe untuk, nyoe peugét persiapan. Ho ketua pemuda lam gampông nyoe, tuléh nyoe. Nyoe program talôn peugah nyoe. Ukeue peugét lomba-lomba. Lomba nyang mendidik. Lomba nyang mendidik. Peue makna jih? Na lomba nyang tidak mendidik. Lomba nyang bisa merusak moral. Lomba nyang jeuet keu reuloh martabat dan dosa. Nyan nyang bék tapeugét. Teuh lomba nyang mendidik nyang pertama, peugét lomba azan. Beuna lomba azan. Lomba azan cukup rayeuk pahala azan. Ureuëng nyang pertama tamong syurga sahabat Rasul Bilal bin Rabah, beliau adalah seorang tukang azan. Meunyoe neueu lam kitab, ipat abi tanyong, cit tanyong bak abi meunyoe kon salah lôn peugah. Ureuëng nyang azan cit geuyue tuka ngon méuh lam kitab. Meusi na gob azan, nyan dub raya pahala. Seandainya tateupeue teungku, bila peureulée tacukeh ureuëng nyan bak bahu. Ho, bék na azan droeneuh bah lôn azan, nyoe pat méuh 10 mayam. Beutajeuet jok méuh lom, nyan dub raya pahala azan. Maka peugét lomba azan dan bri hadiah beurayeuk, beurayeuk bri hadiah. Tukang azan jok hadiah untuk 5 juta paleng ubit. Nyang ubit. Bila peureulée cit 15 juta. Sidroe-droe tukang azan. Peunteng nyoe, pula masjid-masjid lagée tanyoe nyoe, masjid nyang pat toko binéh jalan, tukang azan nyang gét-gét su. Nyang panyang-panyang. Cit neukalon uroe nyoe. Aneh nyoe. Pat teungku, keunan kalon, Teungku Takdir. Teungku Takdir cukup lagak geubeuet u Turki pakai. U Turki itelepon lé Erdogan keudeh u Turki ujak. Inoe Banda Aceh, mada jok péng, warjo jok péng. Nyoe dub penghargaan. Nya, kalon tu. Nyoe sempat tinggai di Turki, oh, mangan Hummer gitu. Lam moto Hummer tinggai ngon Erdogan anti peluru. Tapi karena tinggai Aceh ka keu ngon Honda si Joni. Dub nan penghargaan ureuëng Aceh keu ureuëng beuet. Ha, neukalon. Oh, Turki teh, pasai Banda Aceh ni turi. Ha, neukalon. Ci beumeunan tukang azan. Nyoe aneuk muda lam gampông nyoe, ho ketua pemuda, tuléh nan ubena aneuk muda, tipék bak meuseujid. Beukeunong azan sigoe-goe sapo. Teungku hana lagak asoe, teungku hana lagak asoe, hana masalah, taatô tu. Nyang lagak asoe mugreb azan. Nyang panyang nafah, bèk neueu nafah lôn, lôn ka tiep malam. Paleng kureueng meunoe, bèk neueu enteuk nyoe ngon Teungku Takdir jih cit ka beda. Hayya 'alas shalah. Meusti paleng kureueng. Nyan mugreb. Oh, kureueng lagak bacut. Hayya 'alas shalah. Isya. Oh, nyang hana lagak, suboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi dudoe, "La ilaha illallah." Geumeusu ureueng di luwa meuseujid. "Ha? As-salatu khairum minan naum, hana kakheun lagoe?" Ikheun bak mic, "Ka tuwoe ku." Iu ba, iu ju, ha. Nyang keulong. Oh, cok. Cok, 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 alah. Pergi sana. Ba lah kali dah peugah tadi. Baiklah, baiklah, siat. Bukan. Su ka padahai that musim ka tuha. Nah, peugöt lomba-lomba azan. Masalah hana lagak su hana peue su nyan, jeuet tato keudroe, dak teungku takdir hana gak cit su. Teuma karena ka geutu'oh irama dudoe, watèe ka tapeugah irama hana peue, teuka tapeugah, tapeurunoe bacut-bacut. Hayya 'alas shalah. Ka batak, ya, ada. Ya, kan? Ha. Nyang habéh sakét kon nyan. Le su hana gak salah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyoe nyang beurama. Nyoe. Di Banda Aceh nyoe, di Banda Aceh nyoe, hana patéh sang meusuboh nyoe jeuet tajak. Na meuseujid saboh binéh jalan, tapi bèk lôn peugah pat. Meunyoe peureulèe eunteuk bak lôn pribadi lôn peugah niat nyan. Ha, na meuseujid saboh lôn ka padum goe, suboh inan lôn seumayang, mugreb, ureueng azan umat salah geuazan. Asyhadu anna, asyhadu anna. Anu tadi pun, pun dah lagi. Na, nunggu, na. Nyoe kan lôn peubrok droe ureueng Banda Aceh, tapi na pernah ka padum goe lôn seumayang meuseujid nyan, sabe salah azan. Meunyoe sangkira bak dayah Abu Lhok Nibong, ngeumik keupeugah pengumuman azan lom sigoe teuk. Sabe salah. Lôn preh-preh geuh nyan imum, ilôn ka ragu lôn sampai lôn preh geudang imum lé. Lôn simak lé, rupanya nyang dang imum laén, nyang dang imum göt, tapi nyang azan nyoe sabe salah. Cit geuh nyan sabe. Han geupulang keu gob mic, nampak mic labah geuh tulok. Hana ada, ada. Hino tong ngon droeneuh, tapi bèk lôn peugah apa. Lôn takot teuk teupeh perasaan ureueng gampông nyan, tapi nyang azan sabe salah. Nyan penting peugöt lomba azan. Peue lom tapeugöt lomba? Lomba tahfiz Quran. Peugöt lomba tahfiz Quran. Penting beuna tahfiz Quran. Ha, ni kala. Bak tanyoe cit neueu kari-kari bunoe sang kari laén. Meunoe kon Teungku Takdir, Teungku Takdir ho-ho laén keuneuk. Ha, laén. Ini Banda Aceh, Banda Borneo cit keu ureueng nyan sagai nyang na lôn Teungku Takdir ureueng Tungkop nampak. Bu ureueng gampông nyoe beuna, beuna nyang carông baca Quran, beuna tahfiz-tahfiz Quran. Aci Teungku kalon bak TV, watèe peuleumah bak TV tahfiz Quran malèe, tanyoe Aceh ngon gob ngon Jawa. Awak Jawa nunggu watèe peuleumah na aneuk miet nunggu nyang buta mata jak hafai Quran. Jak hafai Quran awak Jawa nunggu dari keue keudeh likot, jeuet balek dari likot keudeh ukeue, lok bak teungoh bak leupah lumboi 587. Ayat keupulan nyang leukeulhèe dari ateueh. Ui, baca nyan dub jih jak hafai. Hayeue that. Nyang idiot jih hafai Quran gob. Sampai na ureueng peugah teungku aneuk miet umu 4 thon jih hafai Quran. Masya Allah. Ipeugah bak lôn hayeue that teungku keujadian. Pakon aneuk miet umu 4 thon jih hafai Quran. Ilôn pih bèk malèe lôn peugah. Oh, meunyoe 4 thon jih hafai Quran hana hayeue lôn peugah. Hayeue that ureueng gampông lôn. Sampai geutanyoe lagèe nyan, ureueng gampông droeneuh umu padum thon teungku, umu 40 thon han jeuet keu Fatihah. Nyan leubeh hayeue. Watèe geubaca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Payah ka teuôt likot, amin. Beuna tahfiz Quran. Peugöt lomba hafai Quran. Beuleu jok hadiah, hadiah beuleu. Nyang keunan, ho pemerintah, tolong sampaikan kepada gubernur, tolong aplop dana, duplok dana keunan bacut. Bèk bak porseni keudeh jak plè, nyang hana peunteng keudeh. Pramuka. Udah jak u Sarè jak peugöt kem lam uteuen. Peusapat inong agam keunan lam uteuen. Lam kemah keunan peugöt kemah lam uteuen jak peusapat inong agam. Mana mi kula ka meunan tingkat SMA peugöt. Peusapat aneuk muda ngon dara. Malam peungeuh jiteumeung meuzina, lam tenda hai meuzina. Na tom neudeungoe droeneuh di Sarè, ateueh pucak meuseujid meuteumeung ureueng meuzina na kan? Lam pucak meuseujid i meuzina, lam kemah hana meuzina. Masya Allah, naudzubillah. Peue buet nyan? Nyan panitia meuharam jadah that buet. Soe tukang resmi nyan? Mama meuram jadah. Lam uteuen jak peusapat aneuk tanyoe. Meulam dayah hék bak tajaga, lam sikula uroe nyoe nyang peungeuh payah tajaga. Lam seupôt jak peuéh aneuk tanyoe keunan lam uteuen lam kemah. Itu tidak mendidik nyan, kurang aja buet meunan. Kan kamoe urusan kèe nyang ketua pramuka lé phon lé. Soe nyang pramuka prang. Peugah prang muka tapi kon nunggu watèe ka jak lam uteuen kon muka prang, punggong prang. Prang muka mantong, oh. Watèe keujadian muprang ka likot. Peugah muprang rak keu. Ka, sineuk, maka tapeugöt tahfiz Quran. Ureueng inong, ya, ureueng inong. Ho ketua pemuda ka, ureueng inong peugöt lomba lam mulud. Watèe mulud tu dang-dang tapeugöt dakwah, peugöt lomba. Peue lomba ureueng inong? Lomba Samadiyah. Samadiyah kiban cara, beuna keusatuan, beumeusigoe teuh Samadiyah. Ikap trok bak paduan suara, gop meusigoe mandum. Paduan suara. Teuh lagu meusigoe geude, silagu Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Meusigoe. Tanyoe Samadiyah beumeusigoe. Bèk sampai teudeungoe bak Samadiyah teuh. Astaghfirullahalazim. Lara noh halazim, lara deh halana. Di ureueng halazim geupreh, ho ramé kheun, ramé halana, geupiôh halazim keu halana. Di ureueng halana geu ramé halazim, geupiôh halana, halana geupiôh kheun halazim. Beumeusigoe, astagfirullahalazim. Beumampu tanyoe inong, peugöt Yasin Fadilah. Na daerah nyoe Yasin Fadilah. Ha, ni kan meuneuteupeu apa Yasin? Beuna Yasin Tahtim. Beumeusigoe. Nyan peunteng. Ureueng inong mampu baca doa. Contoh, nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah. Meusti cara baca doa nyoe peunteng beuna beuet. Watèe baca doa meusti ureueng agam lé ngai. Kiban dikheun? Allahummaghfir lahu, ya kan? Sebab agam kan? Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Jadi asai jih hu, hu, hu mandum jih. Meusti enteuk peureulèe beuluwah kubu kan. Allahumma ja'al qabrahu, ya, raudatan min riyadil jannah. Ya, meunan hu, hu. Meunyoe ureueng inong, peue takheun? Ha, Allahummaghfir laha warhamha. Jadi ha mandum. Meunyoe teukeudi ureueng agam hu, ureueng inong ha. Meunyoe teukeudi Acara di Lamnyong, agam saboh, inong saboh. Lamnyong, Banda Aceh. Lahu laha. Allahummaghfir lahu laha. Warhamhu ha. Wa'afihi wa'fu anhu ha. Nyang meunan. Nyang keu peunteng tajak beuet, watèe tajak beuet, geupeurunoe lé Abi. Huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum. Nyan ka taphon-phon that nyan tajhizi. Di kamoe jameun watèe geuba nyan malah meuejek-ejek lom. Hana tateupeue awai. Teuh huwa, huma, hum. Nyoe bak lôn sugée nyang tu hawa, homa, hum. Nah, ternyata baru tateupeue huwa seorang laki-laki, huma dua orang laki-laki, hiya seorang perempuan, huma dua orang perempuan. Ternyata kalimat huma dua droe ureueng inong. Huma juga boleh dipakai oleh dua orang laki-laki. Sidroe ureueng inong, sidroe ureueng agam, dua cit huma. Maka meunyoe dua droe meuninggai, kadang meuninggai mak ngon yah teuh. Allahummaghfir lahuma warhamhuma wa'afihi wa'fu anhuma. Meunyoe teulakèe beuluwah kubu, Allahumma ja'al qabrahuma. Ya, ka huma-huma mandum. Nyan meunyoe agam lahu, inong laha. Teukeudi meuninggai ureueng rukoh nyoe, agam kon, inong kon, bencong, peue takheun? Lahu kon, laha kon, peue takheun? Ha? Ha? Lahé. Lahé takheun. Allahummaghfir lahé. Warham he. Wa'afihi wa'fu an he. Wa akrim nuzulah he. Beutôi lé malaikat ureueng nyang meudoa brat lom lahé. Di saat bencong, ya, tapuak keu agam. Allahummaghfir lahu. Ya, peunteng, maka beuna beuet. Ya, ureueng inong beujeuet nyan, peugöt lomba. Alèh nyan aneuk-aneuk miet muda. Nyan aneuk muda peugöt lomba ukeue. Peue lomba aneuk miet muda? Lomba tajhid mayet. Nyoe peunteng. Tajhid mayet, cara mengurus pemakaman, cara mengurus mayat. Sebab tanyoe maté ata pasti. Ayah tanyoe maté, nek tanyoe maté, mak tanyoe maté, abang tanyoe maté, adoe geutanyoe maté, droe tapi maté. Maka beusiap. Siap, beumampu kiban cara seumanoe mayet. Jih cara taseumanoe mayet. Meusi nyoe mayet. Contoh, nyoe payah tapeugah contoh. Watèe mayet meunoe, Watée neuneuk seumanoe, watée neuneuk seumanoe, neupeutangah manyét bacut. Neupeubeudoh manyét meunoe. Ya, watée neupeubeudoh manyét, sab, neupeujungkat ulée bacut. Neuteugon bak pruet peulan-peulan. Bacut-bacut neuteugon. Neuurot bak pruet pakon, ngat teubiet najis mandum, ngat gleh najis. Kiban cara tapeugleh najis. Nyoe meunyoe tapraktek panyang. Nyoe peunteng that-that. Cara seumanoe. Alèh nyan droe teuh nyang seumanoe nyoe kiban, bèk sampai lheueh seumanoe nyang ié najih ipo teuh tanyoe. Alèh nyan bèk sampai ié najih nyang ijisa teuh manyét. Nyoe peunteng that, maka neutanyong bak gurèe-gurèe supaya ngat gleh teuh bak Allah Taala. Maka nyoe, alèh nyan pakiban cara geupeutreun manyét lam kubu. Nyoe kok seuréng keujadian peutreun manyét lam kubu. Daerah nyoe kiban cara peutreun manyét lam kubu. Nyoe meunoe, nyoe meunoe. Geudong sampéng meunoe geupreh manyét nyoe. Nyoe. Ah, nyoe. Jadi tanyoe meunan. Lheueh kubu, cok manyét. Ha. Ci teungku kalon lam kitab. Tanyoe lôb lam kubu lagèe tanyoe teubiet bak mak teuh lakèe meu'ah. Lagèe tanyoe lahé. Tanyoe watèe lahé, sab lahé. Kan ulèe-ulèe lahé kan? Sab meunoe kan? Na dong ureueng neu lahé, nguk dak sampéng teubiet. Nah, hana keucuali Nabi. Nabi rak lambông lahé. Ya, meunan, hana saban lagèe tanyoe. Keu rak dih, tanyoe rak dih, rak teumpat hana gèt. Tapi Nabi rak lambông teubiet. Ya, meunan. Meunyoe meunan gusab teuh lahé meunan. Tanyoe lôb lam kubu lagèe nyan. Nyoe kubu panyang meunoe, sab kubu panyang. Neupeutreun rak aki kubu, ya. Peutreun manyét. Ha, cok. Hanya ureueng lam kubu, ya, meunan geupreh. Ya, tapeuilé manyét ulèe-ulèe. Rak sampéng dah peutreun. Sab. Ureueng nyang preh lam kubu peue geukheun? Bismillahi millati wa ala Rasulillah. Siap neupeutreun lam kubu, lheueh neupeuéh manyét, neucok tanoh lhèe boh reugam, neureugam-reugam tanoh, beubulat-bulat, neupeubulat, neubaca, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Neupluh tujoh-tujoh goe lhèe boh tanoh 21 goe. Hanjeuet lôn ayak nyan teungku, neubaca inna anzalna 21 goe, neupruh tujoh-tujoh goe, neupruh ban lhèe boh, neucok tanoh, neupeuduek hinoe bak bahu, neupeuduek bak keuieng, neupeuduek bak lipat gaki, ngat pri azeub manyét. Nyan. Peunteng, tapi teunyata uroe nyoe tanyoe hék taibadat. Nyang preh tanyoe lam kubu ureueng hana gèt. Tah ureueng hana gèt teungku, ureueng nyang preh tanyoe lam kubu teungku, ureueng ko kubu nyan pih rukok keudroe lam kubu. Lam kubu iduek pih rukok keudroe. Peugah bangon, kai ék nyoe rukok. Lam kubu geuh malaikat ma ka lam kubu ka pih rukok. Ya, abéh gura geuteumeung bak HP, geuteumeung selfie lam kubu. "Hey guys, gimana? Kiban inan? Na tuwöng kamoe inoe tuwöng lam kubu." La ilaha illallah. Lam kubu geuteumeung selfie. Nyang abéh sakét lom ureueng lam kubu hana geuseumayang, nyang kuh kubu hana seumayang. Ipeugah lé ngon tanyoe hana taseumayang luhô lom. Nyoe ka asa tadi. Soe lé ngon hana peue-peue, tanyoe ka biasa lam kubu ka geuturi lé malaikat. Ka geuturi. Geupike gobnyan lé malaikat nyan cara ma gitu. Ka geuturi lé malaikat tu. Maka alangkah baik nyang preh tanyoe lam kubu ureueng gèt-gèt, ureueng na seumbahyang, ya imum syik preh tanyoe. Teungku-teungku preh tanyoe lam kubu, masya Allah. Seunang di talop lam kubu, ya Allah. Ya, meunan. Maka peugèt aneuk muda lomba tajhid manyét. Kamoe nyang ka tuha, nyang peureute duek di miyueb tenda nyang ka tuha, peugèt lomba cit sigoe-goe. Kamoe hawa cit meunan ikot lomba. Ma ureueng tuha peue lomba teungku? Lomba hafai doa manoe. Hai tanyoe ka tuha teungku peue lom lomba nyan. Kadang ka tuha. Geumeukawen ka 40 thon. Inong-inong nyang keudua, inong phon jih ka meuninggai iba lé tsunami. Tapi doa manoe junub tuwoe. Na nyang watèe lheueh geucok ié lheueh geuneuk manoe, uman i, bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah. Aduh, bapku ka tuwoe. Allahumma laka sumtu wa bika, doa manoe junub, Allahumma laka sumtu. Pikir buka puasa nyoe. Peugèt lomba. Lomba hafal ayat-ayat pendek, pakiban cara seumayang. Seumayang tanyoe kula salah. Meunyoe tapeuriksa seumayang. Meusti tapeuriksa seumayang. Meusti na alat. Meusti na alat nyang jeuet peuriksa seumayang. Si alat nyan cok culok alat nyan lam punggong meusti sot. Peuriksa seumayang. Reuloh alat-alat nyang seumayang tanyoe. Hana beutôi-beutôi seumayang tanyoe. Hana beutôi droeneuh. Sineuk lôn peurunoe droen beu mantong nyoe bèk lôn peurunoe panyang. Ilôn hana lôn jak peurunoe droen mahli lôn teupeue droeneuh ureueng beuet, tapi lôn peurunoe alèh ba malam nyoe. Aleh ba lôn peurunoe. Cit lôn peurunoe aleh ba beuh. Keunoe neueu mi, lôn peurunoe droeneuh. Aleh ipoh in. Teubaréh a. Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in teubaréh. Pupuk, oh. Pupuk in ipoh in teubaréh, oh. Ka keuneuk meuramah. Ka meuramah Abi. Abi geuteumeubeuet di tamayang ilôn lé ba kupeubeuet ureueng laén. Aci neukalon lôn ulang basa. Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in teubaréh a cit, tapi beda. Beda, pat beda jih. Aleh a. Watèe takheun a teuha babah a. Watèe takheun ain, nampak lam rukung ngon su. Ain. Ain. Meunyoe meunan aleh ipoh in watèe neusujud bak tika neukheun subhana rabbiyal a'la. Nyang ka sering takheun ka meunoe, subhana rabbiyal a'la. Mulai jameun salah seumayang. Pakon salah? Salah dia. Subhana rabbiyal a'la. Cit neukalon kiban cara kheun. Neutanyong bak kari, enteuk nyoe talôn peugah. Subhana rabbiyal a. A saboh ka aleh. Ipoh ain. A beuteuha babah. Ain beumu'ut lam rukung. Ain. Ain. Meunyoe meunan kiban kheun, subhana rabbiyal a. Aleh nyan beumu'ut lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya. Ci keuneuk teh. Itu kamu oh, balik. Kamu oh, subhanallah. Cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah. Kecuali seumayang lagèe heueh ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum, ya Allah, hantung, tung, hantung, jauh kau. Ya, sini kalian lom, si Teungku deungoe, si Teungku deungoe nyoe hana si Teungku Takdir beuh, ka tingkat nasional. Ilôn baru tingkat, lôn musabakah lôn juara cit Teungku Takdir di kampung. Tapi tingkat kuburan. Ka, ci deungoe lôn, deungoe droeneuh lôn kheun. Lôn baca ayat nyang sering takheun dan ubena na namiet jih nyang mudah lôn peurunoe. Ci neukalon beuh. Ci Teungku deungoe meusimanoe lôn baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ci neudeungoe that lôn baca nyan sang-sang ka beutôi nyan. Tapi salah. Pat salah jih. Ci neuwoe rumoh neutuléh kalimat ahad dua boh, alif, ha. Bak ujong ha neutarek beupanyang neuboh dai maté. Peue ta bacaan jih? Ahad. Neutuléh saboh teuk, alif, ha. Bak ujong ha neuboh ta dua boh titik maté. Peue ta bacaan jih? Ahad. Saban neueu. Padahal huruf ka berbeda ujong, tapi pakon bacaan sama. Itu sama seperti tulisan wahid. Empat kena, bena geudeh, la, geudeh Sabirin. Teuh kalon inan Bang Sabirin ganteng that ureueng, rupanya asli ka lagèe nyan. Bukan. Jika pih kali pernah keunong kasus cit awai. Kasus pula ganja lam bak bakong. Nyan bèk lé meuulang. Maka teuka meudoa bunoe bèk lé meuulang. Karu ngon aneuk ngon peurumoh gara-gara pula ganja. Nyan takot biet-biet droeneuh, bèk neukheun-kheun lé lagu nyan, Bang Sabirin. Nya. Ha. Ha. Kana bunoe lagu kan? Kasus pula ganja. Sebab meunoe jih. Tanyoe ureueng meulagu nyoe lôn peugah nyoe paih that nyan, nyan. Ureueng meulagu nyoe lagu tanyoe geupeugah lé Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan au liyasmut." Tanyoe meunyoe tameuiman keu Allah dan uroe akhirat, tapeugah nyang gèt, au liyasmut, atau diam. Berarti meunyoe han ék peugah gèt, iem, nyang bèk peugah nyang hana gèt. Ya salam, Syekh Hari. Sebab lagu nyan lôn kalon nyoe lôn kalon lôn peurati, lagu nyan menjadi doa. Sebab ngon Allah jih hana mayang-mayang. Ngon Allah jeuet mayang. Meusti tapeugah lagèe lam lagu bunoe, "Ya Allah, pakon keuh udép lôn lagèe nyoe." Padahai kon lagèe nyoe udép nyoe. Nyan ngon Allah, hanjeuet mayang-mayang jih ngon Allah. Aci neukalon beuh, nyoe neukalon, ci neukalon. Nyoe lôn bongkar kasus-kasus ureueng meulagu. Meunyoe lôn peugah nyoe, takot habéh cerita dakwah nyoe. Ini menjadi sebuah doa. Ayu Ting Ting, Ayu Ting Ting di Jakarta, nyan populer lagu Ayu Ting Ting pertama itu dan viral lagu Ayu Ting Ting lagu Kemana, Kemana, 5% lagi baterai. Kemana. Kena. Tak tahu rimbanya, artinya alamat palsu. Ternyata apa yang dinyanyikan oleh Ayu Ting Ting meunan kejadian. Ternyata dia kata, sampai uroe nyoe Ayu Ting Ting hana lakoe. Kemana? Alamat palsu rupanya. Jeuet keu doa. 5% Saboh. Tinggal dalam. Nyoe jeuet keu doa. Joni Ismail.